Oh. Andre. Pogi. Patingin yung ganda mata. Uy, ano yan? Wow. Anong color niyan? Wow, very good. Blue. Ayan. Ano yung, anong color niyan? Red yan, baby. Red. Red. Ito, baby. Ito. Yellow. Ito. Yun, tama. Green. Okay na to? Yellow. Ang pogi ni Andre, oh. Uy. Ang pogi, oh. Peace nga, peace. Peace. Nguso, nguso. Ooh. Beautiful eye. Say hi. Hi ka, hi. Say mo hi. Ah! Hi, mommy.